cobalah buat seberapa simple ikut aku nak mau bateraiku habis. Itu saja ya guys. Mana Tano? Jalan-jalan. Mana? Sempurna. Ada rupanya kau. Basikal pun dah boleh laju Tano. Basikal pun ni giar 10 ini boleh balik pak. Padahal sudah aku adjust. Sempurna dulu Pak. Hei, di depan kau aku bikin video nih. Sempurna ya? Ya. Teman saya ya.
balik buat Tono. Kan? Itulah aku ambil kesempatan nih. Tadi baru hujan. Iya. Kalau panas nggak boleh. Oh. Berapa kali sudah kau bikin ke? Kali. Hah? 2 kali sudah. Pakai basikalnya ini. Tono namanya. Memang hebat. Mantap deh ini. Simpang Airport. Balong keren. Tuhan. Inilah tempat yang paling jauh pertama aku pergi. Sekarang tempat ini sepi. Sekarang ini hujan mulai turun. Cuaca ini hari memang mengajak kita main basikal.
Sinilah aku berada, singgah sarapan sini, makan sini, jalan. Sana. Oke, sini kita. Mantap. Hai. Sini. Ah, 52 km. mantapnya si Tono. Pelan jangan kalau Indo bisa. Oke, kami singgah sini makan tembikai dulu. Lepas itu kami berpisah lah nih bersama Hero Tawau. Gimana? Kau percaya, geng? Dia ini 2 kali sudah pergi Tawau Keke. Boleh tahan, oh. Rekod sendiri, rekod kebangsaan. Tawau Keke. Jadi hari ini bukan aku yang kuat sebab follow dia. Dia yang sebetulnya tidak mau laju. Aku tengok dia main gear. Sini aja. Dia tidak pernah pergi 10 kan. Berapa kali. Memang the best. Ayo pilih-pilih kita. Oh, 4 kilo berapa itu? Aku udah bawa geng, bawa bag. Sebab di dalamnya ini pom basikal, spare part. Hah? Belah saja. Belah. Punya lah manis, geng. Punya lah sedap. Kami sebetulnya terjumpa si juara nih, sang juara nih. Bukannya disengajakan. Aku ngan di simpang Sri Indah, terjumpa dia di situ. Dia follow-nya aku. Pas enggak mau dia tinggalkan aku. Melekat lah. Kalau dia betul-betul mau, aku sudah bosan dipotong olehnya nih. Aku nggak kisah sudah dia potong nih kalau orang nih. Memang aku tahu dia Kebersamaan. kuat. Ini orang. Kebersamaan sampai checkpoint. Keke sudah 2 kali, apalagi. Aku singgah sekejap saja nih, mungkin dalam 10 menit. Lepas itu aku sambung perjalanan lah. Dia balik ke Tawau, aku ke Sempurna. Begitulah. Sampai tahu buka kedai lagi. Iya, buka kedai lagi ya. Nanti kau kirim sama aku ya gambar kedaimu. Oke, geng, setakat ini saja pertemuan kami di checkpoint. Disinilah kami berpisah. Dia menghala ke Tawau, ada tugasnya. Aku terus ke Sempurna. Semoga selamat sampai. Insya Allah. Terima kasih Tono, temankan aku. Mantap. Dia follow aku bukan pasal dia tidak laju. Dia sengaja mau temankan aku di depan. Dia potong angin untuk aku supaya aku lebih ringan. Terima kasih. Banyak boring. Terima kasih Tono. Janji kebersamaan. Ya betul, mantap geng. Oke. Bukan. Bye bye. Tono. Lagi nanti next trip sama lagi. Iya. Di sinilah kita berpisah. Assalamualaikum. Macam sedih saya bunyinya. Oke Tono. Terima kasih ya. Lanjut perjalanan. Sempurna. Lupakan itu semua. Bestnya, sunyinya, sedapnya, rasanya damai perasaan. Sekarang aku berada di kilometer 52. Limpas sudah jembatan Kelumpang. Sunyinya di sini jalan nih. Best lah, tenang perasaan. Ladang Pinang. Dulu aku mancing, sinilah aku masuk geng.
Ini jalan. Kalau mancing menuju Sungai Kelumpang itulah jalannya. Lama aja aku mancing. Dari tahun 2002 sampai 2016 aku mancing situ. Menuju Sempurna nih geng, antara bukit-bukitnya yang tajam macam inilah di depanku nih. Tapi aku ndak ambil video bukit-bukit, aku mau jimat baterai, sama aku ndak mau terlampau banyak record bah. Susah edit kalau terlampau banyak record. Aduh. Hai. Nih. Pendakian Bukit Stanin Progress, loji penapis air. Antara bukit-bukit yang tinggi menghala Sempurna inilah. Polis tadi tuh dia mau escort aku. Aku bilang enggak payahlah, sesusah sejak. Jalanlah kamu. Nggak suka aku di escort, jalanlah kamu. Jalanlah dia. Nanti lain kali lah ya. Lajak bukit geng, nggak boleh malas-malas, makin malas kalau malas. Indahnya sang surya. Sampai Sempurna geng. Cantiknya nih Sungai Pagagau. Sempurna, cuaca panas geng. Tinggal 10 km lagi sampai. Rumah Datuk Syafi'i Abdal.
Lama. Sampai jua akhirnya, geng. Hah. Punya penat, cuaca panas. Sangat panas. Oke, inilah Sampurna. Kalau kamu tengok semua inilah Sampurna, Bandar Sampurna. Dipenuhi dengan pelancong. Orang sekarang nih sedang bekerja nih, memungut sampah-sampah di sekitar kawasan pelancongan. Wih, championnya. Champion, oh. Champion. Oke, ini bangku kosong. Aku mau duduk sini lah. Yes. Yes, bos. Yes. Mantap. Tengok di sini. Suasana di sini hilang penat, oh. Yang tadinya mengumil-ngumil sudah di jalan, namanya juga sampah. Sekarang hilang, sudah penat masuk di sini. Sambil tengok-tengok atas ini, boleh kita bawa pulang idea-idea ini. Bawa bikin dialog story ya, mana ide ini yang buat. Memangnya? Itu ada 2 gear, itu dalamnya lagi kecil. Itu tidak dalam. Ini paling laju mana? Paling laju. Paling laju ini. Yang paling inilah laju. Paling laju. Lain. Biasanya piringnya sini, mataharinya sini basah laju. Ini di Iya. sini. Di sini yang main di sini dia. Iya, di situ ada 2 tuh. Satu kecil untuk mendaki bukit. Nah, No. tapi yang laju sini ya. Ini biskalmu lagi laju. Enggak. Enggak laju itu enggak lagi. Iya, tapi kuat kakimu. Nih, ya geng. Nah, dia ini penjual roti canai. Murah, saya sering ke satu. Sedap lagi. Jadi aku beli 4. Aku beli 4 untuk aku makan 2 di jalan nanti. Sebab kayu basikal nih kita perlu tenaga, Pak. Iya. Kalau lapar enggak boleh kayu. Iya. Siapa nama bosku? Botak. Si Botak. Woi, handsome pula si Botak. Oke, geng. Oke. Jadi aku mau jalan sudah nih. Say hello. So cute. Cantik dari China ini. Oke. Oh, China ini oke sudah. Open. pandai kau menengok ah. Iya. Enggak kau dimarah binimu? Hah? Marah. Marah. Tapi Nah. sudah kami janjikan. Sudah dah. Kawin. Aku ini kau tahu banyak suka sama perempuan. Banyak suka. Sudah Banyak dah. suka perempuan sama saya. Sudah janji sehidup semati lah. Ya, saya jangan kau. Saya memang laki-laki memang suka banyak suka sama saya. Woi, Tapi mantap. kalau kau suka sama saya, jangan kau. Saya ini mata keranjang. Memang saya sudah kasih tahu. Kalau kau betul-betul suka sama saya, jangan kau. Kalau saya tengok perempuan, jangan kau iri hati. Iya, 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 iya. Anu sama saya. Sampai. Botak. Si Botak memang tahu. Oke, Botak. Mr. Botak. Iya. Jumpa lagi ya, Botak. Lele. Ingat ya, doakan aku ya sampai. Iya. Oke. Bye-bye. Assalamualaikum. Aduh.
Halo. Oke, aku balik sudah nih. Sekarang ini pukul 12.55, bermana aku sudah rehat 1 jam. Jadi aku balik lah pelan-pelan, sebab aku mau singgah dulu sembahyang, singgah makan, pulang. Begitulah ceritanya. Kita enjoy makan-makan dulu di sebuah warung ini. Aku singgah inilah makan. Lepas makan cari surau sholat, lepas itu balik tawa. Nasi ayam penyet, makan-makan dulu. Balik sudah, geng. Seolah pelan-pelan kayu. Mudah-mudahan cuaca mendung lah. Kalau panas, mati. Oh, geng, kita singgah dulu sembahyang. Cukup ya. Alhamdulillah, geng, sudah sembahyang jamak asar, tinggal jalan insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Jam 2. Oke, bosku. Terima kasih, masjidnya, suraunya cantik. Tadi aku singgah makan, lambat makanannya sampai setengah jam. Aku tunggu makanannya tidak sampai. Itulah aku lambat bergerak nih, jam 2 sudah. Aduh. Speaking words of wisdom, let it be, let it be, let it be, let it be, let it be. Whisper words of wisdom, let it be, let it be, let it be, let it be, let it be. There will be an answer, let it be. Panasnya cuaca, geng.
Lepa-lepa sempurna. Wih, boleh tahan cuacanya, geng. Nyala panas. Boleh tahan bukitnya nih, geng. Apa nama bukitnya aku pun tak tahu. Menyala tinggi. Hujan, geng. Antara bukit-bukit yang tinggi menghala balik ke Tawau dari Sampurna inilah nih. Stand in progress. Hoi ya hoi, hoi hoi ya hoi, kita semua gembira. Pulang dari Sampurna. Jembatan Kalumpang. Tinggal lagi balik. Tepat dengan tadi pagi. Tinggal dulu sekejap makan. Tapi kagak nih mati. Ya. Aku sudah, geng. Sekarang ini pendakian Bukit Batu 15.
Gelap sudah geng. Aku lambat tadi starting dari Sampurna 6140. Sampai. Alhamdulillah. Akhirnya sampai. Hahaha. Sampai. Lambat geng. Aku silap catur waktu. Jam 1 baru pergi cari makan. Sepatutnya aku pergi cari makan jam 12. Jam 1 jalan, jadi aku boleh sampai sini jam 6. Aku memang target 5 jam aku jalan. Sebab cuaca panas lah. Memang aku target 5 jam. Jadi sekarang ini tadi aku pukul 1.40. Jadi 5 jam 10 menit aku perjalananku. Apapun, terima kasih sudah menonton. Pesanku yang hendak kemana-mana, hati, dan yang di hati jangan kemana-mana. Assalamualaikum, bye bye.